Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita i bas sermon PJJ-nta i bas Minggu tanggal 15 seh 21 Juni 2025. Alu tema pengurus si terteki, janah bahan teksta e me kap 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, janah judul kitikna e me kap musyawarah pelayanan persekutuan kategorial. Sope ipeseh kami bahan sermon PJJ enda, mari ras lebe kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Bapa, i bas Kam mereken man kami kesempaten ersermon i bas jam wari enda. Tuhan mereken man kami Kesah Si Badia, si ngajari kami, pempanken katandu dingen mereken man kami pengangkan, seh maka kerna kata enda terantusi kami bagi sura-sura Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen kami, iogeken kami lebe, teksna e me kap 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, nina katana bagenda, "Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus. Soal kitik nge kuakap e adi aku iperiksandu ntah iadili kalak si deban. Janah aku jine pe labo kuperiksa bangku, sabap bersih pusuh peratenku. Tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah. Tuhan me pagi si meriksa aku. E maka ola biasaken ngukum kalak ope denga seh paksana, tapi timailah ngayak reh Tuhan. IterangIna me pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasNa isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari, sue ras si patut ialokenna si barenda." I tengah-tengah gereja GBKP, peran sekalak pengurus labo terjeng jabaten saja, tapi pendilo man sekalak jelma guna jadi suruh-suruhen Kristus, si ngurusi erta-erta Tuhan, janah ertanggung jawab kerna rahasia Dibata alu kesetian. Arah teks 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5 enda, Paulus menekanken maka kerina si nggit erdahin melayani iakui min sebagai suruh-suruhen Kristus, ntah pe dalam bahasa kita bahasa Indonesia, nina hamba-hamba Kristus. Suruh-suruhen Tuhan labo pemimpin si inilai rikutken sura-sura manusia. E maka guna si tradisi gerejanta ngelakoken perjumpan runggu ntah pe mupel, guna ndatken hikmat lako ncakapken perdalanen gereja ras pe milih suruh-suruhen Tuhan si setia. Secara teks enda, konteks enda, e mekapken i bas kategorial. I bas teks si petangkas lebe arah teks, maka arah surat Korinti enda itulis Paulus guna menanggapi perpecahen si terjadi i tengah-tengah perpulungen Korinti. Perpulungen paksa si e cenderung mengidolaken sekalak-sekalak jelma pemimpin bagi Paulus, Apolos, ras Kefas. Janah menilai kepemimpinan kalak enda berdasarken kemampuanna beretorika, beluh ngerana, ntabeh belas-belasna, make kata tengteng si erbahanca meriah ukur si megi-megi, bage pe standar kepemimpinan dunia. Janah arah teks enda ituriken Paulus maka oratna perpulungen ngidah maka kerina ia seri i adep-adepen Dibata. Kerina suruh-suruhen Tuhan harus kalak si terteki. Janah kalak si terteki enda me si jadi pengurus erta-erta Tuhan, Erta-erta Tuhan jenda si nimaksud e mekapken kebenaran akan firman Allah, e mekap kebenaran akan kerajaan Allah. Alu bage, maka la banci perpulungen enda ngadili ntah pe meriksa suruh-suruhen Tuhan, gelah persuruhen Tuhan e pe banci bebas i bas pengaruh, bage pe i bas pujian penilaian kalak si deban, si erbahanca lanai ia terteki i bas nuriken Kata Dibata si tuhu-tuhu. Sekalak teolog, John Stott, nina i bas bukuna The Cross of Christ, jemaat Korinti enda menilai keberhasilan sekalak pemimpin dari kemampuannya berbicara menyenangkan jemaat, seh maka jemaat terbuai dengan pujian, terbuai dengan kata-kata indah yang memabukkan, tetapi jauh dari teguran. Nina Stott arah tulisenna, maka Paulus arah teks enda, ate Paulus guna mengalihkan perhatian perpulungen, gelah ola min penilaian manusia, penilaian perpulungen e dangkal, si erbahanca maka suruh-suruhen Kristus e kedungenna lanai inilai alu penilaian Tuhan yang sejati. Sekalak teolog John MacArthur pe selanjutna ngatakenca arah teks enda Paulus bertujuan guna nuduhken gelah kerina pengurus ntah pe suruh-suruhen Kristus, ia erdahin harus terteki khusus alu tugas khusus bas Tuhan nari. Jadi suruh-suruhen Kristus, ia erdahin ertanggung jawab man Tuhan, labo ertanggung jawab man manusia. Secara konteks sejarah teks enda, maka i bas masa Paulus enda, masyarakat Yunani bage pe pemimpin Romawi menilai kepemimpinen, kebeluhen sekalak pemimpin ntah pe suruh-suruhen Kristus, e mekapken berdasarken beluh ia ngerana ras pe ngasup mempengaruhi publik. E iakap keahlian si meherga. Paulus menulisken teks enda menentang opini enda alu ngajarken maka suruh-suruhen Tuhan oratna inilai, iergai alu dasar kesetianna man Kristus, labo alu standar manusia. Guna menjelaskan si, Paulus make dua istilah. Si pertama e mekap suruh-suruhen Kristus. Jadi sekalak suruhen harus taat dingen tunduk man peraten Kristus, labo nggeluh erkiteken penilaian manusia. Si peduaken e mekap ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Adina dalam bahasa Alkitab bahasa Indonesia, nina, "Yang kepadanya dipercayakan rahasia Allah." Jadi senina dingen turang, suruh-suruhen Tuhan e harus ertanggung jawab nehken kebenaren Kata Dibata alu setia berdasarken kebiarenna man Tuhan dingen ketaatenna man Tuhan, labo berdasarken manipulasi, ntah pe kepentingen manusia, ntah pe kepentingen golongan. Arah teks enda maka sieteh kesetian e me kunci utama pelayanen, bersih ukurna dingen ertanggung jawab ia man Kristus, nina Paulus ndai. Janah Tuhan me pagi si meriksa ras ngadili suruh-suruhenna e, labo manusia. E maka, tiap-tiap pengurus arus ngelai alu tutus ras tulus. Labo guna pencitraan, labo guna ndatken pujian manusia. Paulus menegasken maka suruh-suruhen Kristus ula manusia ngadilisa. I bas ayat 5, labo manusia si meriksasa, tapi dalam bahasa Indonesia menghakimi, tetapi e dahin Tuhan. Seh Tuhan reh pagi. Gelah suruh-suruhen e tuhu-tuhu banci erdahin alu tutus ras bersih ukurna ras lepas pe i bas penilaian manusia nari. Janah Paulus pe ncidahken dirina maka Paulus ngelai la ndarami pujin manusia, la diatena pe kerna penilaian manusia, e maka ayat 3 ikatakenna soal kitik iakapna e, adina perpulungen e pe meriksa ia, sebab ietehna pengadilen e rehna bas Dibata nari. Sekalak teolog, Dietrich Bonhoeffer, nina menegasken maka sekalak suruh-suruhen Tuhan idilo erdahin ras nggeluh i teruh otoritas Tuhan, labo i teruh otoritas manusia. Nina Bonhoeffer, sekalak si ngelai harus fokus guna erbahan meriah ukur Tuhan, labo guna erbahan meriah ukur manusia. Manusia terbiasa menilai penampilan luar, tapi Dibata ngenehen pusuh ras motivasi. Tuhan si meteh ukur ras pusuh manusia si mbagesna kal. Ia ngenca banci ngogesa ku bas pusuh manusia si terbunina. E maka nina i bas ayat si pelimaken ndai, Ia pagi nerangisa. E maka si terbuni teridah pagi dungna, janah manusia si tutus ngaloken dahin e i teruh peraten Tuhan. Kalak si bage nge pagi ngaloken pujin i bas Dibata nari, sue ras si patut ialokenna. Jadi sekalak-sekalak kita, pujin si ialoken kita berdasarken kai si ilakoken kita. Arah si enda maka adina sibaba pengkenaina ku bas musyawarah pelayanan persekutuan kategorial enda, maka sekalak pengurus kategorial i tengah-tengah gerejanta, e me suruh-suruhen Tuhan, si idilo guna ngelai, selaku si ngelai i tengah-tengah perpulungen, arus maka pengurus kategorial, e me kalak si setia nuriken kebenaren Kata Dibata, dingen meriah akapna nggeluh, taat ras setia man Tuhan. Alu bage ia ndarami kai peraten Tuhan, labo peraten manusia. Sebab ietehna ia erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Sekalak pengurus, sekalak suruh-suruhen Tuhan, la ndarami pujin manusia, e bukti maka ia terteki i bas kai-kai pe. Adi lit kalak si meriksa ia, soal kitik akapna e. Erkiteken ia sendiri pe labo periksana bana bagi Paulus ndai, sebab ietehna kita kerina suruh-suruhen Tuhan si setia, Tuhan nge pagi ngadilisa, Tuhan pagi meriksasa. Janah Tuhan ka pagi si nuduhken kebenaren man kerina manusia. Arah si enda maka iajuk kita i bas teks bahan PJJ-nta enda, gelah kerina pengurus i bas mupel kategorial enda mempertanggungjawabken dahinna man Tuhan, meritaken kesetian ras ketaatenna mengelola erta-erta Tuhan. Kerina peserta si hadir pe i bas mupel kategorial enda ertanggung jawab man Tuhan guna milih pengurus si setia dingen terteki. Kalak si terteki e me kap kan kalak si nggit ngelai guna Tuhan, labo guna manusia. Si barenda bahan sermon PJJ-nta i bas minggu enda, Tuhan si nambahi pemeteh ras pengangkanta. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kesempaten sermon enda, Kesah Si Badia nampatisa kami, guna mereken pengangkan ras pengertin, seh maka pengertin kami reh bagesna sekalak-sekalak, guna nehken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabu kami i sebelang-belang GBKP enda. Terpujilah gelar Tuhan i bas kerina pelayanen kami, suruh-suruhen Tuhan. Sebab enggo kami reh ertoto man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Shalom mejuah-juah, sampai bertemu kembali.